إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна хьадоьшу вай кхидӀа, иншааллахӀ. Абу Ӏумар ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. КхидӀа хӀокхо хьадуьйцу: فالإسلام دين كامل. Ислам дин иза дуьззина дин ду. Аьлча кхачам бацарш цуьнца шеца дац. АллахӀ Дала кхечанхьа ма-аллара: إن الدين عند الله الإسلام. Баккъалла а нийса долу дин, бакъ долу дин, шена чохь йича Ӏамал къобал еш долу дин шена чохь, иза ислам дин ду боху. И бохург ду. Нагахь санна ахь муьлхха кхечу динехь цхьа мел дика Ӏамалш йичи, хьо хуьлийла хӀара дуьне кӀелхьардаьккхина, амма нагахь санна ахь Ӏамал ислам динехь воцуш йиний, хьан Ӏамал къобал хир яц бохург ду иза. Кхечанхьа Дала ма-аллара: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Шена тӀекхечира уьш шаьш йина йолу Ӏамалшций дика, амма шайн Ӏамалш дӀасакхиссийра церан мохо чан санна, хӀунда и Ӏамалш церан хилла дера ийманций йоцуш йина, аьлча и Ӏамалш йинарш ийман дина бацара. Цу кепара тӀе АллахӀ Дала хьагойту вайна эцу аятца, иштта кхечу аяташца а, еш йолу Ӏамал къобал ярхьама, эхарт дийнахь и озархьама, цо дуьххьара диллина хила деза ийман. Ислам дин иза ша дуьззина ду боху хӀокху шайхо, кхачам бацарш шеца да доцуш. Цу и бохург хӀун ду? Муьлхха хӀума хьуна хьан дахарехь, дуьненахь, эхарт дийнахь оьшуш долу хӀума, иза гучу ца доккхуш дитина дац ислам дино. Делахь хӀара далахьара дика хир дара, хӀара гучу ца даьккхича вон хир ду аьлла долу муьлхха хӀума билгалдаьккхина ду. Аьлча хьуна дика хир долу хӀума билгалдаьккхина ду, хӀара делахь, хӀара дика хир ду хьуна аьлла. Хьуна и дича вон хир долу хӀума а билгалдаьккхина ду, хӀара ма делахь, вон хир ду хьуна аьлла. Цу кепара ислам дин иза дуьззина дин ду боху кхо. Кхачам бацарш шена да доцуш, и бохург хӀун ду тӀаккха? Муьлхха хьан дахарехь хьуна тӀеӀотталуш долу хӀума, цу хӀуманна жоп ду ислам дин чохь. Эцу кепара паччахь хӀоттавар, пачхьалкх хӀоттаяр, муьлхха хьан дахарехь хьуна тӀеӀотталуш долу хӀума, цунна хаттар, цунна жоп Къуръан чохь долуш ду. Цунна жоп Къуръан чохь долуш ду. Цунна жоп ислам дин чохь долуш ду. Цунна жоп суннат чохь долуш ду. Муьлхха хьан дахарехь, вахарехь тӀеӀотталуш долу хӀуманна жоп ислам дин чохь ду. Цу кепара ислам дин АллахӀ Дала дуьззина ду. ونظام شامل للحياة. Иштта ислам дин ду, низам а ду цу чохь нахана массарна дахарехь кхочуш дуьзина. Кхачам бацар доцуш. Иштта ислам дин ду массо а дахарехь хьайя, ахь лело дезаш а. لا يقيمه إلا الأقوياء الصادقون المجاهدون. Иштта цу кепара ислам динна и дӀахӀоттош лелаш берш ма бац андийнаш бе, бакълуьйш берш бе. Аьлча хьаьнга-хьаьнга ислам дин дӀа а ца хӀоттало. Цу кепара уьш Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу муджахӀидаш бу. لا يقبل التمييع أو الهزل أو الضعف. وإنما جاء ليأخذ بقوة وجد وصدق، وعندما يأخذه الصادقون بقوة حينما فقط يمكن لهم في الأرض ويكونون أهلا لحمل الرسالة والأمانة. Цу кепара и дӀахьуш берш, уьш баккъал арабевлла хила безаш бу, уьш чӀогӀа хила безаш бу шайн ийманца а, уьш чӀогӀа хила безаш бу шайн доггах цӀена хиларца а шайн и ният, уьш чӀогӀа хила безаш бу шайн чӀагӀонца а, шайн дегца а. Ислам динца гӀарчӀ хила безаш бу уьш. Цхьа гӀийла боцуш, меца боцуш, пис боцуш, ислам дин баккъал дукха а дезаш, цуьнан дуьхьа хӀуъу дӀахьалур долуш, и дӀахӀоьттичхьана, шарӀ дӀахӀоьттичхьана, кхин цхьаллиг цхьана хӀума шайна оьшуш доцуш. Цу кепара Делан дуьхьа хила дезаш ду церан, нагахь санна и Делан дуьхьа церан хилахь, дуьнен чохь Дала царна ког хӀотто меттиг а лур бу, эхарт дийнахь Фирдовс ялсамани лур ю царна. وأما المهازيل المهزومون الذين استحوذ عليهم الرعب من أعدائهم وكبلتهم شهواتهم ورغباتهم وقعدوا عن الجهاد وعوقوا وبطأوا غيرهم عنه فهيهات، فهيهات أن يقيم هؤلاء وأمثالهم دولة الإسلام. Амма и хӀума цхьа пайда боцуш а даьккхина, осала а даьккхина, кхера а белла, мостагӀчух бух бевллаш, шайн лаамаш тӀехьа а хӀиттина, севццаш, Делан некъа тӀехь къахьегарх бух бевллаш, охьахевшинарш, дакъаза ма бовла уьш, уьш дакъаза бевли, царна Ӏазаб хир ду. Эцу тайпа наха ислам дин хьала а ца хӀоттадо, хьала а ца ойу, я дӀа а ца хӀоттадо. Эцу тайпа нахера бала цхьаллиг цхьа пайда бац ислам динна. Ислам динна пайда беш муьлш бу хьуна аьлча, Делан дуьхьа шайн синош а, шайн догӀмаш а, шайн Ӏилма а, шайн даьхни а кхоъ а ца деш берш. Цаьргара хуьлуш ду ислам дин гӀо а. Цундела Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, эшарх терра даьхни ислам дин дӀадовзийта, дӀакхайкхо, дӀахӀотто шен ша болу бахам хьабеара цо. Цундела ас-Сиддикъ вара иза. Цундела Элча дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, шолгӀа тӀегӀан тӀехь даржехь стаг вара иза. Иза муха хилира, цо ислам динна цхьаллиг цхьа хӀума кхоъ ца дира цо. Ша долу хӀума дӀаделира цо. Хьайн доьзална хӀун дитина аьлча, АллахӀ витина, юха цуьнан элча витина, элира цо. Оццул чӀогӀа доггах хилла иза ислам дин дӀахӀоттадар тӀехь а, ислам дин дезар тӀехь а. ТӀаккха хуьлуш ду, и тайпа нах беза ислам дин, доггаха а болуш, нийяташ цӀена а долуш, нийяташ дика а долуш. Эцу Делан дуьхьа цу ислам дин, и дӀахӀоьттичхьана, кхин цхьа бала, гӀайгӀа, сингаттам боцуш, иштта болу нах, цара дӀахӀоттош ду и ислам дин. Амма хӀокху меттехь нийят ах-ух долуш, тӀаккха цӀена долуш юханехь гӀеллуш болу гӀийлачу наха, цаьрга хӀумма дан ца ло. Тахана лууш, кхана ца лууш, нийяташ хийцалуш болчара а. Цундела ислам дин дӀахӀотто цӀена нах беза. فإن سنن الله تعالى لا تتبدل، ولا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. АллахӀан суннаташ уьш хийцалуш дац. Цундела АллахӀ Дала даиманна хьалох, схьабох нахана юкъара цӀеннаш, диканаш а шен дин дӀахӀотто. Хьажал, Дауд, Ӏалайхиссалам, жимстаг волчу хенахьа, Дауд, Ӏалайхиссалам, жимстаг волчу хенахьа, Джалут бохуш цхьа боьха паччахь вара. Иза боьха паччахьо инзаре чӀогӀа хьийзош бара нах, масаллина ду хьуна иза. Юханехьа цунна дуьхьал велира ТӀалут. ТӀалутан юкъахь вара Дауд а, Ӏалайхиссалам, амма цу хенахь хӀинца а пайхамар вац иза. Цу хенахь хӀинца а пайхамар вац иза. Цо хьагулбира нах 60 000. 60 000 тӀамхо хьагулвира цо, цу Джалутах лата, ТӀалутас. Амма бух мел висира зийначул тӀаьхьа? 300. 60 000-ха 300 бен бух ца висира. Иза 300-но толам баьккхина. Цу кепара цӀеннаш, диканаш безаш хуьлу даиман. Ткъа и бохург хӀун ду? ХӀан, со цӀений вац, дикий вац аьлла, хьо юьстах вала бохург дац иза. Хьо цӀений хила, хьо дикий хила, хьо толо. Хьо дӀататта веза бохург дац иза. Амма хьо хӀора шу толо. Ахь хьайна бусалба пачхьалкх еза олу, ахь хьайна бусалба дин деза олу, шарӀ дӀахӀотто лаьа олахь, цу кепара цхьаллиг цхьа хӀума дан ца лаьа хьуна. ТӀаккха айхьа хьайна и шарӀ деза бохуш хилча, хьайга-хьайга хаттар ло, хьо хӀун деш ву алий. Айхьа деш дерг хьадийцахь, хьайна-хьайна хьадийцахь, нахана ца дуьйцуш. Ас тахана бусалба динна хӀара гӀо ди. Бусалба дин тахана ас хӀара, бусалба дина хӀара Ӏами. Бусалба умматан ас тахана хӀара ди, я доьшуш волчун гӀо дина ас, я Ӏилман тӀехь гӀо дина ас, я кхидӀа къахьоьгуш болчарна Делан некъа тӀехь гӀо дина ас. Хьайга-хьайга хаттар ло, айхьа хьайга-хьайга хаттар делча, юкъа жоп делча, хуур ду хьуна. Нагахь санна ахь хьайн дала жоп дацахь, кхана хилийта. Жиммал дай, мискъазарратал дай гӀо де. ТӀаккха эццехь хьо цхьаъ дан гӀерташ валахь, АллахӀ Дала хьо кхин алсам воккхур ву, кхин эвсаре доккхур ду хьан диканаш. ТӀаккха хьо а товелча, дори а товелча, и ду и. Аьлча и нахха бусалба хилар, юха и нах тобалар шайн ийманехь, чӀагӀбалар, эцара кхуллуш ю и кхидӀа и пачхьалкх. Амма хӀора бусалба суна шарӀ деза бохуш вижина Ӏилча, хуьлуш хӀумма дац цигахь. إن القوة ملازمة لأخذ هذا الدين وحمل الرسالة قبل التمكين في الأرض وبعد التمكين. يحيي هذه الأرض بقوة. قال تعالى: يا يحيى خذ الكتاب بقوة. Баккъала гӀарчӀ аьлла хьаэца дезаш ду хӀара дин. ГӀийла ца оьцуш. ХӀара дин хьаэца дезаш ду гӀарчӀ аьлла, чӀогӀа, баккъала а, нийят цӀандина, нийят тодина, Дела реза ван гӀерташ къа а хьоьгуш. Цундела Дала муха боху лекха волчу Яхьъя пайхамаре, Ӏалайхиссалам: «يا يحيى خذ الكتاب بقوة». ХӀай Яхьъя, хьаэцалахь ахьа и жайна чӀогӀа, боху цо. ЧӀогӀа схьаэца боху, буйнаш хьа а эцна, тӀе а Ӏовда, чӀогӀа хьаэца боху дац иза. Цу жайнан чохь дерг Ӏамаделахь, цу жайнан чохь дерг дӀакхайкхаделахь, цу жайнан чохь дерг цуьнца Ӏамал айхьа елахь. Кхоъ ма велахь хьо, хьайн са а, хьайн дегӀ а. Кхера а ма лолахь, вохка а ма лолахь, вуха а ма валалахь. Цу кепара ша даийтина долу и жайна Таврат, и гӀарчӀ аьлла хьаэцалахь, вуха ма валалахь. Кхеравелла а, вохкавелла а, кӀадвелла а, Ӏехавеллаа, тилавелла а. Вуха ма валалахь. ТӀаккха хӀун дина Яхьъяс, Ӏалайхиссалам? ГӀарчӀ аьлла схьаэцна цо и жайна, вуха а ца ваьлла иза. Паччахьна дуьхьал ваьлла иза, эцу паччахьо шена магаде бохуш долу хӀума, АллахӀ Дала хьарам долу, и ца магадеш, цу тӀехь чекхволуш ша вейтина цо. Аьлча цу паччахьо вийна иза, амма вуха ца ваьлла иза. Дала шега аьлларг: «يا يحيى خذ الكتاب بقوة», хӀай Яхьъя, и жайна хьаэцалахь гӀарчӀ аьлларг, эцу омарна тӀехь чекхваьлла иза. Цо хӀун гойту аьлча, бусалба стаг эцу Яхьъягара масал тӀаккха хьаэца дезаш ву, и вай пайхамар ву, АллахӀ Дала вай шех ийман дилла дезаш а долуш, вайн дукха веза везаш а волуш, вай лара везаш а волуш, АллахӀ Дала хестош а волуш. Пайхамар ву иза, пайхамарийн кӀант ву иза. Вай цуьнгара масал хьаэца дезаш ду. ТӀаккха хӀун масал ду вай хӀокхахь хьаоьцуш дерг? Цо жайна гӀарчӀ аьлла хьан муха эцна, вай Къуръан иштта гӀарчӀ аьлла хьаэца дезаш ду. И гӀарчӀ аьлла Къуръан хьаэцар хӀун ду? Муха хьаоьцуш ду иза? Цу чохь долу хьукмаш и Къуръан дӀахӀоттар. Тхан дустур, тхан некъ Къуръан бу шуна. Тхан тоба Къуръанца ю шуна. Кхин цхьаллица хьукам оха къобалдеш дац шуна. Ша долу хьукам, ша долу Ӏедал, ша долу паччахьалла АллахӀан ду шуна, тхо АллахӀан куьйга кӀелахь ду шуна. Тхо АллахӀан муьтӀахь ду шуна, кхидӀа долу ша долу тӀагӀуташ ю, ша йолу тобанаш ю, тхо царна Ӏеса ду шуна. Тхо муьтӀахь дерг АллахӀан цхьа тоба ю шуна ала дезаш ду иша. وعن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Цу кепара хӀокхо вайна гойтуш долу масал а, хӀара хьадис юха доьшур ду вай, Дала мукъ лахь, тӀаьхьа йогӀуш йолу дарсехь. Цу кепара хӀокхо гойтуш долу масалш вайна хӀун ду аьлча, ислам дин, иза дуьззина дин хилар. И дуьззина дин бохург хӀун ду? Шена тӀе хӀумма детта йиш йолуш дац иза. ХӀара хьукум дай, важа хьукум дай, и шир деллий, и тиш деллий бохуш. Я эцу кепара ислам дин иза цхьа ламаз, мархий, закат хила Ӏаш дац. ДӀабуьйлабелла нах хӀинца ислам Ӏелам нахе хатта деза, ламазах лаьцна а, мархах лаьцна а. Амма кхидӀа долу хӀума паччахьалкх хӀоттаяр а, паччахь хӀоттавар а, и хӀуманаш цаьрга хатта ца деза, и хӀумаш вай лело деза бохуш. Ӏелам нахе ца хаьттина, пачхьалкх муха хӀоттайо хьо хьаьнга хатта волу? Ӏелам нахана санна мичара хаьа, пачхьалкх муха хӀотто еза бусалба? Ӏелам нахана санна хьанна хаьа, мичара хаьа, паччахь муха хӀотто веза, муха харза веза? Ахь хьо бусалба ву бахахь, ахь хӀоттош йолу пачхьалкх бусалба динехь бохучу кепара хила еза, ахь хьо бусалба ву бахахь, ша паччахь хоржуш волу бусалба динехь, бусалба дино бохучу кепара хила веза. Цу кепара и жайна хьаэцарх тоьуш дац, иза чӀогӀа хьаэца дезаш ду. И жайна чӀогӀа хьаэца дезаш ду, тӀаккха бен хьо декъала хуьлуш вац. Ткъа жайна чӀогӀа хьаэцар АллахӀан хьукмаш дӀахӀиттадар ду, гӀарчӀ аьлла. Тасавалар ду царах чӀогӀа. АллахӀ Дала хьо ваха кхоьллина ву, хьайн ницкъ ма бу, амма шен хьакъ схьалуш. АллахӀан хьакъ дӀадалар хӀун ду? Цуьнан хьукмаш ахь лардар, цуьнан хьукмаш ахь дӀахӀиттар, цуьнан хьукмехь хьо вахар. Хьо дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа хьо валлалц хьо ваха везаш ву АллахӀан хьукмаца. Кхин цхьаьллиг цхьана кхечу хьукманна реза хила йиш йолуш вац хьо. Хьо ваха везаш ву ислам динехь, кхин цхьаьллиг цхьана динна реза хила йиш йолуш вац хьо. Хьо ваха везаш ву АллахӀ Дала бохучу кепара, и хьайн Деле лаьцна. Кхин цхьаьллиг цхьана кхечу Дална, кхин цхьаьллиг цхьана кхечу хӀуманна реза хила йиш йолуш вац хьо. И ду и ла илахӀа иллаллахӀан маьӀна а. Ла илахӀа аьлча, цхьаьллиг цхьа Дела вац, цхьа хьукум дац, иллаллахӀ. АллахӀ воцург а, цуьнан шарӀ доцург а бохург ду иза. Амма ахь ла илаха иллаллахӀ аьлла, юха кхин хьукам хьо лело воллуш валахь, тӀаккха хьан ла илаха иллаллахӀ духуш ду. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.